manúiccún kamiyabir foñtót zai no faridde, añára ducmonoré no sinidde hétolla. Añáráre añárár cót cót bosóijja furan añárár razottor dec, añára hé decor razbongco, razgucthi. Añárár loi ducmon ek nombóror zati ducmon óiye dé hé decor Mog, ziínoré añára modot goijjílam. Ar ítara Mog dé hétolla, agura fúda dé hétolla, kafer dé hétolla, kiáñra háiya dé hétolla, dhour mas hóinna dé hétolla, ítarattú héçe zagar cómbot kessú nái dé hétolla, ítarattú elóm nái dé hétolla, baár mulukor mazé taráttun honó modot goróinna nái dé hétolla, Mog zatir honó alok dec nái dé hétolla, hítara héçe nihátta. Hítarattú honó ham, honókkan ham goittó sailé goríbolla hítarattú assóra nái. Ekmattoro assóra óiye dé añárár koumor bútore zará niki 8 kelas, 5 kelas, 10 kelas óite óite ya dhoktor buli hoór, mastor buli hoór, edvuket buli hoór, hítara óilde e añárár ducmon ólor samic. MBC loiyé dé hítara, dui oñl tuillé dé hítara, tin oñl tuillé dé hítara ya. Tóile onorá nizor bát hái, nizor hamainna háiyoré, hotá ziín hoór activist, activist, activist-e saádde añára beggírinoré MBC ola banai, Mogor gulam banaibólla. Tóile añáráttu yián dilor bútore kolmar maáni zeén biccác goijjíle biccác gorá foribó dé, híin añárár koumor faida asé, oinno activist noó, añárár koumoré zedún genocide goijjé híin tará goráiye dé, tarár duara goijjé dé. Mog loiyat de tará loi mili goijjé, hosúrigan hañdót tulí dibolla central government-ottún kissú military anaiyé, hítararé razi goráiye. Kiyólla híin ítarar dulabái de hétolla. Min Aung Hlaing Mogor dulabái. Héçe aró ek haza dulabái ókkol asé héçe parliamentor mazé, Naypyitaw mazé. Ítarar dulabáiyore hoiyé dé ki, añárálla 500 military di feço, añáráttu ham yián gorá foré, tuáñráttu gorí diya foré añáráre. Tóile Naypyitaw-ttún Mogore hammán gorí diyé dé háñla hoó diyé óilore. Tóile gorí dibolla, eddúr genocide goríbolla himmot ki óiye? Zatisongottún, ICJ-ttún, OIC-ttún, ondi ondi bout dhoilla musibot aibó de yián tará agoré di báippe, musibot ailé sinta gorá no foribó, añáráttun hítarar koumor samic asé, añára samic diyére thík gorí loiyum. Héen hoóiyoré Abdur Rocid tará óite zedún asé Rezaul Fezaul hoódde iína, iín beggín óilde ki añáráre genocide goráiye dé samic ókkol. Añárár koum kamiyab otodin no óiyon, zetún foijjonto ítararé Mog zeén ducmon, taráre ducmon hísabe ítararé ar tuáñra eén kiyá no goró, eén kiyá no goró hoódde, beggín hotá bad di félaiyóre. Ítararé faille Mogoré zeén mara forer, hótom gorí féla forer, mari féla forer, rastattú hótai di féla forer, ítararé yó mari félaibólla buli ar kucíc gorá forer, mari félai no faille hom az hom ítarar torfóttu kissú faibar, ítarar babote kissú hotá hoibar, híin beggún sáf gorí dilottú dúi félaiyóre. Hítara zeén onorár hotá no hoór, hítarar ham hítara gorír, onorá yó hítarar acá no gorí, onorár ham onorá zedin gorí faribá, hédin kamiyab óiba dé. Hítara hodún ham gorér, héçe onoráre no dhaker. Onorá yó hodún ham goró, hítararé no dhako. Héndilla zodi ói no faro, buzíba dé ki onorá aijjó siyasot goríbar pozíconor mazé no foóñso. Assalamu alaikum wa rahmatullah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.